ʻI he fakatūʻuta moʻui ʻa e ʻOtua ʻi he fononga ʻa e kau angahala ko kimautolu. Ke tau aʻusia mai ai ʻa e kātanga taliui ʻa e ʻaho. Lave ʻi he motuʻa ni, ko e fuofua taliui eni ʻa e moʻui tangata. Ne maʻu ai sea ʻaho. ʻIkai ha lea moʻua. Ka ʻoku hiliō ai ʻemau fiefia. Pea nonga ai ʻemau fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e fakahā ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Mau kau ai he lau, he lau ai ka, he tau, mau tau lua. Ko e moʻoni pē e kaveinga ʻoku ke tuku mai ki he fale siasi. ʻAho ni ke tuku homau loto. ʻE tuku ke mau ʻai e kakala tauleva ko e tui. Ko e ngaahi ʻaho ni. Ko e tā loto ʻoku fai ʻe he kau malanga pea mo e kau lotu. Ko e sino eni, ko e fakahā ia ʻa e ngaahi kaveinga ngāue ʻi he moʻui. ʻOku tuku fufū ʻi he loto pea mo e laumālie. Kau mo ʻofa. ʻOku ʻofa. Ko e ngaahi kau ngāue. Ko kinautolu mamata pē ki ʻapi. ʻOku ʻikai ke lava. Tau kau fakataha hako. ʻIo ke talitali lelei kimoutolu. Tau kātanga taliui. Tau mai kei. ʻIo anoa. Mo ke hoko atu. Ke tau taliui. ʻUluaki e taliui. Sea kātoanga. Faifekau. Kuli mo e anga. Sia. Vave. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he tau fononga hao mo malu, ʻo lave ai ʻi he kātoanga taliui. Ka ko e fuofua taliui, mo mai amo. Pea fakataha pea mo e palōfita, Maweni. Kau pea. 568. Loto pē ki kua. Taha ia e ngaahi. Fakatautau. Oi. Sīsū Lami, ʻAleluia, Mālō. Taliui hoko, faifekau ako, Justin Potofiu. Mālō. Mālō. Fiefia e kaungā kau. Ka ko eni ka mo e ʻuluaki taliui moʻui ʻo e taʻu ni, ka kau fakataha. Ka mo e kau tangata ka mei he moʻunga he ʻaho ni, ka fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, he tau moʻui kuo lave ai mo e ngaahi. Mālō. Hangē ko e malanga fakaʻeiki ko ʻetau fanongo ai. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi ngāue ʻa e tui. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e fononga ʻoku ʻikai ke piki. Mālō. Sīsū Kalaisi. Fiefia ke tali atu e ui. Tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kakai Loma 2 vahe 28 pea mo e 29 ʻa e veesi ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Talaʻehai ko e Siu moʻoni ʻoku Siu ʻi tuʻa. Talaʻehai ko e kamu moʻoni ʻoku kamu ʻi tuʻa pē, ka ko e kakai. Ka kehe, ko e Siu moʻoni ʻa e Siu ʻi loto. Ka ko e kamu moʻoni ʻa e kamu ʻi loto. Makatuʻunga ia Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tautai tohatoha. Pea ko hono fakamālōʻia, ʻoku mei he ʻOtua, ʻo ʻikai ko e tangata. Poupou ia ʻi he himi 442 ʻo e himi veesi 6. ʻE Sīsū ʻomi ʻa e koloa, ʻa e loto ʻoku foʻou, ʻa e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ʻoʻou. Pea tali ʻoku ui. Mālō. ʻOka ke Ngātaki Sētona Vaʻi, Kalafi Tuiaki. ʻOi, mālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Malanga ʻi he moʻui, ʻi he ʻaho ni, ʻi he taʻu ni, ʻe kau taha ʻi he ʻaho ko eni. Saame ʻoku fai atu fakafetaʻi ʻi he taʻu ʻofa ʻa e ʻOtua ki he moʻui, taʻu taha mālō ko eni. 117 ʻo e Saame, ʻuluaki veesi mo hono ua, ko e lea ko ē. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo huhuʻi ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Ko e folofola Sea ʻoku fai ʻaki ʻa e toketaki. ʻOku toe ʻekeʻi ʻaki ʻa e moʻui. ʻOku hoko atu ʻa e fononga mei he ʻaho ni ki he kahaʻu. ʻI he Siosiua vahe ʻuluaki ko e veesi 8 ʻoku pehē ʻa e lea ko ē. ʻIkai mahuʻi mei ho ngutu ʻa e tohi lao ko ē. Ka te ke fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho kotoa. Koeʻuhi ke tokanga ki ai hangē ko e meʻa kotoa ʻoku tohi. Ke te ke monūʻia ai ʻi he meʻa ʻoku ke fou ai. Ke te ke fai fakapotopoto. Himi Manako 619, himi ko e veesi ʻuluaki. Siʻi lata muʻa ki Pētanie, ʻo pou ki Pō. Ko eni hoku laumālie ʻoku ou fuli atu pē ke fai ʻi ho vaʻe. Mālō. Mālō. Ko e toki pakuka, hili muʻa e taliu e kau malanga mālō. Pipinga pē ke lava atu ʻenau ngaahi folofola, ʻenau tolu fānau. Ia, ʻi mahaka ʻi. Kau malanga mālōlō, ʻe Sape Sevaliaki. Mālō. Taliui hono ua, ʻAlaholo Leka. ʻOi. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Kau ʻofa ʻo e fai mai mo ko eni. ʻE aʻusia ai ʻa e Sāpate mahuʻinga. Mālō. Fakatapu ki he faifekau. Mo e faifekau ako. ʻA e kau malanga kotoa pē ʻo e Siasi Moʻunga Heamoni. ʻA e muʻa mo au ke koloa mahuʻinga kuo aʻusia he hoʻatā ko eni. Mālō. Ke aʻusia ʻa e koloa ko eni moʻui. He ʻaho taliui ko eni. Tali ʻa ko ui ʻa e potu folofola ko eni. Saame 91. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Sātai. Veesi hono ua. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia, pea ko hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua malavaʻanga. Talanoa ki ai e himi 409. Sīsū ko e makatuʻu fakamalu kiate au. Ko e vela ʻi hala mo e potu lala. Ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha kau lelei. Ko e potu makapaka. ʻIkai. Sīsū ko e makatuʻu. Siʻa kāinga ʻikai ngaue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻĒmeni. Taliui ia e kau malanga mālōlō, taliui ia e tokoua, pea foaki ia e tokoua, ko e kau fā, fā tau tokoua. Sō. Mālie, mālie, mālie Sō. Mālie Sō. ʻAlu ako mo sia. Mālie. Ko e hoko atu ki he kau malanga hoko. Tuku kia Sihova hako ʻe lau. Tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Hū kia Sihova ʻi he teunga tupātupā. Pehē ʻa e fakafetaʻi, tuku kolōlia ki he ʻOtua. Kaveinga monū, Taliui 2023. Mālō ua pē ʻi he Saame 91, fakafofonga ki he Taliui 2023. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni ʻoku mohe malumalu ʻo Sātane. ʻOku lau ʻe ia kia Sihova, ko hoku hūfangaʻanga mo hoku talitauʻanga, ʻOtua falalaʻanga. Ka ko e hele ʻa e tuli manu te ne fakahaofi koe mei ai, mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. Ne ʻufiʻufi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke toi ʻi hono lalo kapakau. Ko ʻene fai moʻoni, ko ho pā ia mo fakaū. ʻE ʻikai te ke manavahē ki he nānua ʻo e pō, pe ki he ngahau ʻoku puna ʻaho, ki he mahaki ʻoku haʻele ʻi he taʻehā, ki he fakamate ʻoku tuʻusi hoʻatā. Meʻa ʻe tuʻu kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi ia. Te u ʻai ke ne māʻolunga, koeʻuhi kuo ne ʻilo hoku hingoa. Te ne ui kiate au pea te u tali. Te u ʻiate ia ʻi he mamahi. Te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi. Te u ʻai e moʻui fuoloa ke ne topono ai. Pea te u tuku ke ne mātaʻu e fakamoʻui. Mālō. Mālō. Taliui hoko, ʻa e Tonga tali lotu, ʻoku mai. ʻOku lau mai e potu folofola ke tali ʻa hono ui, ʻuluaki Tesalonaika, 5 vahe, 24 ki he 28 e veesi. Mālō. Taliui hoko, ʻAmi Fonua. Haleluia. ʻA e ʻEiki, ʻa e kolōlia mo e lāngilangi. Mālō. Tali ʻa hoku ui, Kolose vahe 3 veesi 1. Ke mātuʻaki nofoʻia kimoutolu ʻi he ngaahi folofola ʻa Kalaisi, ʻo tuʻu ʻi he faʻahinga poto kotoa pē. Mou fefaʻuhi mo akonekina mo e valoki ʻaki ʻa e saame, mo e ngaahi himi, ngaahi hiva fakalaumālie, fai fakakelesi, ʻo mou hiva ʻaki homou loto ki he ʻEiki. ʻO mou ki ai e saame ko eni, Saame 2. ʻOnuʻia ʻa e tangata ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakatotolo, tuʻu he hala ʻa e kau faikovi pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e manu. Lao ʻo Sihova ʻene manako ʻi he lao ʻo e fakatamu. ʻE hangē ha ʻakau ʻoku tō ki he ngaahi vaʻa vai ʻoku ne fua hono toʻukai. Lau fua ʻikai mae, ko ʻene ngaahi haʻu ʻe fai hono monūʻia. ʻIkai ke pehē ʻa e fakatomala ʻoku ʻikai maʻu, ko e kafukafu vilingia ʻa e pataki. Ko hono ʻikai tuʻu ʻa e fakatomala fakamaau ko e kau faikovi fakataha. Tokangaʻi ʻe Sihova hala siʻi faitotonu, ka ko e hala ʻo e kau faikovi. Mālō. Taliui hoko, mālō Paea. Tuʻu neʻi ʻi ai ha ui kehe, Ui mei he loto afi. Ui ki ho fakapele ke nau lafi atu ai. Ko au eni, te u līʻoa, fai pē ha folofola. Tali hoku ui, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he tohi ʻa Sione. 7 ʻo e vahe, pea ko e 37 pea mo e 38 ʻo e veesi. Pea ko eni, ʻi he ʻaho fakaʻosi ʻo e kātoanga naʻe hanga ʻa Sīsū ʻo tuʻu, ʻo ne lea ʻo pehē, ʻilonga ha taha ʻoku fieinua, ke ne haʻu kiate au ʻo inu. Pea ʻilonga ʻa ia ʻe tui pīkitai kiate au, ʻe hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻe tafe atu mei hono manava ʻa e ngaahi vaitafe ʻo e vai moʻui, ʻo pou ki ai e himi ko eni. Ko e fieinua au Sīsū kiate koe, ko e matavai koe, pea moʻui maʻu pē. ʻEiki fakamaʻa au mei he puʻia, ʻEiki fakamaʻa au mei he puʻia. ʻĒmeni. Mālō. Tali ui hoko, ui ʻo Safi. Ke lea fakataha atu pē mo Samiuela. Mālō ʻEiki. Fai mai ʻa e folofola. Mālō. Kuapi Sea. Kuapi. Fiefia e moʻui mei tauteusia ʻa e tali ui moʻui ʻo e taʻu 2003. ʻE pehē ʻa e langaki ʻa e ʻamanaki ki he pole ʻa e moʻui ʻoku fai. ʻE neongo e tokatāmaki, ka ko e lea fakataha pē. Pea mo e punake poto e fakanonga loto. Ka ke ha mamahi, ʻo hangē ha peau, ʻo nonga hangē ha vaitafe. ʻIo. He ko Sīsū kuo ne akoʻi au ke u fiemālie, fiemālie maʻu pē. Papunoa ai e loto e māfana ke u lea fakataha pea mo e palōfita ko Selemaia. Vahe 17, mo e veesi hono 7, ʻi ai e konga lea ko eni. Monūʻia ā ka ko e mafi ʻoku tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. ʻIo, ko Sihova pē hono palekua. ʻE neongo e tokatāmaki hala fononga ia, pea mo e pole ʻa e moʻui, ka kuo hunuki ʻa e moʻui ke falala pē ʻia Sihova, he ko ia hono palekua. ʻOku ou kei himi 52, veesi ʻuluaki pea mo e 5. Ko e palekua hotau ʻOtua, Tuʻi ʻo langi, fai mai mei muʻa. Faingatāmaki ʻa hono kakai, kae fokotuʻu ia ko e tauhi ki ai. ʻE, te ne tauhi koe he taʻu ʻo e taʻu. Fakafoʻou ʻa e ʻofa tuʻumaʻu. Tafe e vaitafe ʻo e ngaahi kelesi. Tau ʻoku ai pē e ʻōseni veesi. Mālō. Mālō. Tali ui hoko, ʻe Kuave Lesini. Ko au eni. Mālō. Tali ʻa e kuo ui, Sefanaia vahe 2 veesi 3. Vivili kia Sihova ʻa e kau vaivai ʻo e fonua, ʻa kimoutolu ʻoku mou feia ʻi he konisitūtone. Mou vivili ki he angavaivai, mou vivili ki he faitotonu. Heiʻilo ʻe fufū kimoutolu mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. ʻĒmeni. Mālō. Tali ui hoko, Siale. Ko au eni. Monūʻia ā ko kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ʻi honau ngaahi laumālie ʻi he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻE fakamākona kinautolu. ʻIa kimoutolu ʻoku māʻoniʻoni, ʻo eni ʻene fakatokanga. ʻIkai lava ʻe hoʻomou ngaahi fai lelei ni ke ne fakamoʻui kimoutolu ʻi he taimi ʻoku mou tafoki ai pea mei he ʻEiki ko hotau ʻOtua. Kiate kitautolu kau angahala, ko eni ʻa ʻene talaʻofa. ʻIkai lava ʻe heʻetau ngaahi fai kovi ke ne fakahingaʻi kitautolu ʻi he taimi ʻoku tau tafoki fuʻu ai ki he ʻEiki, ka ko hotau ʻOtua. Fiefia ke tali atu hoku ui ʻa e mahuʻinga ko eni. ʻA e veesi folofola, Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 28, ko e veesi, konga mei he veesi 25 ki hono 27 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He hala ʻa e folofola ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki hoʻomou ngaahi kui ʻi he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, ʻAlu ki he kakai ko ia ʻo ke pehē, Te mou mātuʻaki fanongo, kae ʻikai ongoʻi. Pea te mou mātuʻaki sio, kae ʻikai ʻilo. He kuo fanga pesi ʻa e loto ʻo e kakai ni, pea ongongataʻa honau telinga, pea ko honau mata kuo nau tāpuni. ʻE ʻiloange naʻa nau sio, te nau ʻilo, te nau fanongo ʻaki honau telinga, te nau ʻiloʻi ʻaki honau loto, ʻo nau tafoki, kau fakamoʻui ʻa kinautolu. Poupou ki ai ʻa e himi ko eni, 597, pea ko e veesi fakaʻosi ʻoku pehē, ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa, siʻi fanga sipi mate nofo. Toe fai mai hoʻo angi ē, mou misinale laumālie. ʻĒmeni. ʻAi, ko Muna. Mālō eni. Kau fakataha pea mo e ngaahi leʻo kotoa pē kuo hake atu, Sea, ʻi he fakafetaʻi pea mo e houngaʻia ʻi he faingamālie kuo u lave ai he moʻui. Tali ʻoku ui e Saame 150 pea ko e konga kimui, 6 ʻo e veesi pea ko e konga ai ʻoku ʻi ai e lea ko eni. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mavava ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia, ʻo ia ʻoku ne ʻoʻona e kolōlia pea mo e fakamālōʻia. ʻOku ʻi ai e himi 406, ʻA koe mei he taʻeʻiloa kuo u puke ni ki ai. Neongo te ta fuoloa, kuo pau pē hoku ʻatamai, ʻikai te te tuku au, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. ʻAi hoko Kapiteni Tahi. ʻĒmeni. Kia ia tali ai ʻo ui. ʻAi. Mai mahino ʻa e palōfita ko Maika. 6 e vahe, 8 e veesi. Kuo ne fakahā kiate koe tangata ʻa e meʻa ʻoku lelei. ʻIo, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻeke ʻe Sihova kiate koe? Ka ko e fai fakalao, mo e manako ki he meesi, ka ke taka angavaivai ʻi hoʻo feangai mo e ʻOtua. Poupou ki ai ʻa e fakaʻanga ua ʻa e punake, 447, ko e fika, ko e fā ʻo e konga, ko e tautapa ia ki he Laumālie. Hāʻele mai ʻo ʻoatu kiate kimoutolu ha taha ʻiloa. Te u ʻai ki homou loto ha laumālie foʻou. Te u toʻo ʻa e loto maka mei homou kakano, te u ʻoatu kiate kimoutolu ha loto kakano. Koeʻuhi ke mou tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, pea mou tauhi ʻeku ngaahi kupuʻi konisitūtone ʻo fai ki ai. Pea te mou nofo ko hoku kakai, pea te u nofo au ko homou ʻOtua. Tau atu. Mālō. Mālō. Tali hoko, Pelesita Kolo. ʻOi. Mālō. Tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ne kei taulamahau, kei vaivai, kau ma kau fakataha ʻi he faifekau, ʻe ke ʻoi kala kotoa pē ʻo mo e amo. ʻE ʻeke ʻanga ʻo 2023. Ilifia ke tali ʻa e kui. Taha e ngaahi Saame ʻa Tēvita. Nima taha e ngaahi Saame. ʻI ai e ngaahi lea ko eni. Ke ke meesi kiate au ʻe ʻOtua. He ko ho taau ʻa e manavaʻofa. Ke ke tāmateʻi ʻeku angahala. Ke hoa mo e lahi ʻo ho ʻaloʻofa. Ke ke mātuʻaki foho au mei heʻeku hia. Pea u maʻa mei heʻeku ngaahi angahala. He kuo u ʻilo ʻeku talangataʻa, pea ʻoku ma feʻao maʻu pē mo ʻeku angahala. Fakatupu kiate au ha loto maʻa ʻe ʻOtua. ʻO toe langaʻi ʻi loto ha laumālie totonua. ʻOua ʻe kapusi au mei he feʻao mo koe. Pea ko ho Laumālie Tapu, ʻoua te ke ʻave. Ko e fiefia ʻo hoʻo fakamoʻui ke ke fakafoki kiate kita. Kae poupou au ʻi ha laumālie tauʻatāina. Poupou ki ai e himi 491. ʻE Tamai, kuo ulufau hoʻo ʻofa he faʻahinga ni. Holi hoku ʻatamai ke u aʻu, kae ʻikai faʻa tatae ki ai. Mau tali pē ʻa e tāpuaki ʻo ofo ʻi hoʻo ʻofa lahi. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Tali hoko, Sipivela Uasi. ʻOi. ʻOku tuʻu ke fakamoʻoni ʻa e tali moʻui ki hoku ʻOtua, fakafetaʻi lahi. Mālō. ʻOku ou tukupā ke u tokoni kakato ki hoku ʻOtua, ʻoku ou tukupā ke moʻui fakaeʻehi ke moʻui, ʻo moʻui taau mo totonu ʻi he ʻumekau. ʻI he hoko ʻa e tangata malanga taau, fakahoko hono finangalo. Tali ia ʻoku ui Sea ʻi he ʻaho ni, ʻe hoku ʻEiki, ʻi he Saame 25. ʻO lotu ko e fale ʻi maluʻi. ʻE Sihova, ʻoku ou hapai hake ʻo laumālie kiate koe. ʻE ʻOtua, ʻoku ou falala ki he ʻAfiona, ke ʻoua naʻa ku mā. ʻOua naʻa kole ʻiate au ʻa e ngaahi nima. ʻEiki, fakaʻilo mai ho ngaahi ʻafuonga. Ako kiate au ho ngaahi ngāue. Tataki au ʻi hoʻo moʻoni, pea ako kiate kita, he ko koe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Ko koe ʻoku ou ʻamanaki ki ai he ʻaho kotoa. ʻAmanaki, ʻEiki, ki hoʻo fakaʻatuʻi mo fai ʻofa. ʻIo, tala, mo tuai. ʻOatu ʻa e himi 525, veesi 3. Saame 119, pea mo e 114, veesi ʻe 6 mo e lea. ʻOku tokitokiʻanga mo ʻeku pā ʻa e ʻAfiona, tuʻu ʻeku ʻamanaki ʻi hoʻo folofola. Mālō. Mālō. Pea ʻoku ou kiʻi tali fakaʻosi ʻa e malanga, mo e taʻomia taha e kau ʻeiki tali. Ko e tangata pē mo e taʻomia ʻo e hingoa ʻi he lisi ko eni, ʻa hili e sōtaki, ʻa e meʻa, ʻa e kai, ʻa e Kaliui Fasi, Vili Tevaga. Sea. Sea. ʻOku ou ki he faifekau akoako. Kau tangata kotoa pē ʻoku mou hēmona. Tali ʻi ko ai ko e. ʻOku ou tali fakataha pē ʻa hoku ui mo e tangataʻeiki. Ko e meʻa pē naʻa ne kole mai. ʻI ha pē folofola ki ai. Ke koa te fenua. Manako ʻoku laumālie. Saame 119. Ko e veesi 160. ʻA ia ʻoku pehē hono fakaʻaliʻali. Ka tānaki hoʻo folofola, ko hono ola ko e moʻoni ʻatā. Pea ko e kotoa ʻo e ngaahi kupuʻi konisitūtone māʻoniʻoni ʻe tolonga ʻo taʻengata. Moʻoni ʻa e meʻa himi, 466, veesi ʻuluaki. ʻOku ke kakala ʻe Sepe, ʻe folofola moʻui, meʻakai ia ʻe laumālie, ʻe folofola moʻui, meʻa ke mama ai ʻo Fakatupu ai. ʻe ke kau ki ai motuʻa ni, moʻui ai e toko 17, ko e kau malanga e toko 17, tali e toko 16, ko e toko taha. Ko e kau hiva, e kau hiva, fakafetaʻi. Mālō, mālō. ʻI he 441, Tama ke ke loto toʻa, fou ʻo hala pē ʻoʻou. Ke tolona pē ʻa e loa, tui pē ʻo faitotonu. Mālō. Ko e Liami Makapalani Mosini, pea ʻoku ou ʻoatu e ʻEiki, ʻi he ngāue fakatukuni, ʻuluaki ʻoku ʻi ai e tuʻu, Mama Mekalani, ʻi he ngāue pea hengihengi, ʻo e taliui, ka tali ʻofa mai ki he kau ngāue, tali ʻe hono ui, Saame 146, ʻo e vahe ki he nima ʻo e konga, ʻo e himi ʻoku fakamoʻoni ki ai e taliui ʻa e lelei ko eni, 410, ʻo e fā ʻo e konga. Mālō. Mālō. Moeaki Situʻa. Mālō. Fiefia ke kau ngāue fakataha, ko e kau malanga, ko e lotu fehuʻi tangata, ko e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. ʻI he taliui moʻui, ʻi Kuata Sune, ko e 2023. Pea ʻoku tali ʻaki ʻe hoku ui Sea, ʻa e tautapa ʻa e fatu Saame, ʻi he taimi naʻe tupulaki ai ʻene fai angahala. 39 ʻa e Saame. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni. 4, 8, pea mo e 12. ʻEiki, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo e fua hoku taimi pe ko e hā, ke u ʻilo hono ʻikai ko e ʻaonga kita. Hamusi au mei heʻeku angahala fua pē, ʻoua ʻe ngaohi au ko e lumaʻanga ʻo e vale. Fanongo ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, pea fakaongo hifo ki heʻeku tautapa. ʻOua te ke fakalongo ki hoʻo vakai ki hoku loʻimata. 653 ʻo e ngaahi himi, pea ko e ʻuluaki ʻo e veesi. ʻEiki, tali ʻeku kole ʻoku fai he houa ni. Tafi ʻeku hia he mole, teuteu au ki hēvani. ʻĒmeni. Mālō. Kisi ko e fā, nautolu ʻikai ke ʻā ke tauisi, ʻo faingamālie. ʻIkai, Sea, toko fā e kaulanga akoako mai ʻahi, ʻa liu nei tō, ʻo kai ko ka. Mālō, ko e kau, ko e kau ia. Lau ke kai ke u, ko pa ke kau kātoa mahi ko pa ke kai mā. ʻEiki, mātuʻa Hio. Mālō. Ko e tali ʻa e ui ʻe tali ko ē mo e fānau ʻa koutou. Vahe ʻuluaki, veesi 8. Ka te mou maʻu pē ʻa e mana, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu. Pea te mou foki mo e kau fakamoʻoni, ʻo ʻikai ʻi Selusalema pē, ka ʻi Siutea kātoa. ʻIo, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ou pehē ʻe Himi 662, veesi ʻuluaki. Fō mai ʻa e ʻAfiona ke u moʻui ai. Ke ponuʻoku hoku loto mo hoku taukefai. Kovi Taihau. Fakafetaʻi. ʻA e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki ko Sihova. Ka ko e meʻa ʻe ʻofa. Foaki hono foha. Hili ki ai ʻa e angahala. Totongi hotau ngaahi angahala. Haleluia. Haleluia. Tali ʻa e ui. Saame 135. Veesi ʻuluaki, ua, tolu mo e nima. Haleluia. ʻOku fai fakafetaʻi ki he huafa ʻo Sihova. Fai fakafetaʻi ki he kau tamaioʻeiki ʻaʻana. ʻA kimoutolu ʻoku tuʻu ʻi he fale ʻo Sihova. ʻI he ngaahi lotoʻā ʻo e fale ʻo hotau ʻOtua. ʻOku fai fakafetaʻi kiate ia ʻi he lelei ʻa Sihova. Hiva ki hono huafa ʻi he fakaʻofoʻofa. He ʻoku toki ʻilo eni, ʻoku lahi ʻa Sihova, ʻe hulu hotau ʻAtonai ʻi he ngaahi ʻotua. ʻOku ou pehē ʻe Himi 460. Tau kau ke fakamālōʻia Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau ʻa māmani puli pē. ʻĒmeni. Mālō, mālō. ʻIo ko ʻOliva Ina. Ko e kau fakataha mo e Kalisitiane, fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e ngāue ko e aʻusia. Fiefia ke tali ʻeku ui. Saame 144, ʻoku ʻi ai e veesi 33, 34. ʻA ia ʻoku pehē: Kau hiva kia Sihova ke ʻosi ʻeku moʻui, kau taha ʻapi ki he ʻOtua, lolotonga ʻeku ʻi ai. Ko e fakalalo loto, ʻofa ke mālieʻia ʻa e ʻAfiona. Ko Sihova ʻeku fiefia ai. ʻOku ou ʻi ai e Himi 234. Hiva ki he ʻEiki lahi, ko Sihova ia. Hiva fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō. ʻIo ko Saimone, ʻo Mau. ʻIo ko Latoa Teleponi. Siaosi Tuitupou. ʻAuelu. ʻIa ke Sōfoa, ʻoku ou tomuʻa tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e kolōlia ki he ʻOtua Mafimafi. Ko ʻene tauhi hao kuo fai ki he moʻui ni. Vaivai ko eni ʻoku te aʻusia ʻi he ʻaho ko eni. Sea, fakafetaʻi mo fakamālō. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua tau taha eni he moʻui, ka te aʻusia ʻi he taʻu ko ē. ʻIkai ke ʻi ai ha folofola ia mo ha tohi ke fai ai ka ko e fakafetaʻi mo fakakolōlia ki he ʻOtua. Ko ʻene tauhi hao kuo fai kiate au mo e kiʻi fāmili. Mālō. ʻIo ko Sukute Palei. Mālō. ʻIo. Saame 27, veesi 3 mo e 4. ʻE ʻoua naʻa foʻi mai he fekau. Hoku loto ʻikai ke tuku. ʻIo. ʻE ʻoua naʻa tuku kiate au tau naʻa ku ʻi. Mālō. Ko e meʻa ko e meʻa pē naʻa. Ko ia pē te u kumi ki ai. Folofola ʻa e ʻEiki, himine ʻa e Tusi Tuvalu ʻa e ʻEiki, veesi 2. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngāue. ʻIo. ʻEiki, ko e laʻā, laumālie. Meʻa masani ʻa e fau, siʻo ngaahi fale. Ko ia ʻoku tata mai, ke maʻunga koe. Mālō. ʻAliuioko, Samiuela Penitani. ʻE Sīsū ʻoku ou vakai, ʻofa kiate au, ko e toki ʻofa te fungani, ʻe lava ke ma lau, ui pe ko au. Mālō. ʻAliuioko, Sina Moala. Maui. Mālō. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi. ʻE tau ʻi ʻofa ʻoku ʻikai ke moʻui vaivai. Tau nā lau mai ko. Tali ui moʻui ʻe tau ko. ʻE fie ke tali ʻeku ui, ʻuluaki mai Saame, ʻuluaki mo e ua. Monūʻia ko e tangata ko ē, ʻoku fou ʻi he fakakaukau ʻa e kau mate. ʻE tuʻu ʻi he hala ʻa e kau faikovi, ʻe nofo ʻi he hala ʻa e mate. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻoku ʻi ai ʻene manako, ʻio, ko e lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻi he ʻaho fōfō. ʻI he manako, ʻi he manako, monū ē ka monū, ko e ʻofa, tali tau tuku, tau ʻi tau ʻi. Ko e tau mamahi fā ki he ʻOtua, ʻa mamahi ka, ʻi he tau ʻi ʻOtua. ʻAliuioko, Siosaia Tei Nofoʻo. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e tau fononga. ʻIo. Tau te mo fana ta. Tau fononga. Mālō e ia ʻa e ʻaʻusia. Mau taʻe hao. Mālō. Ko e lave ko ui, ʻi ʻofa. Mālō. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu moʻua. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakatau. Sino tapu ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko e tau ʻa. Pasi fakalangi ē, mau kau ke fakamālō. Fakahū na. Tali ʻa e kui. Saame 99. Ko e ngaahi veesi ko eni. Ka ko au te u hiva ʻaki ho ivi, te u kalanga ʻaki ʻa hoʻo ʻofa ʻi he pongipongi. Ko e fuʻu taua koe kiate au, mo e hūfanga ʻi he ʻaho naʻa ku faingataʻaʻia fau. Ko hoku ʻamanaki, ko koe te u tā haʻate ki ai. ʻE ko hoku taua ʻa e Sīsū ʻoku ou vakai, ʻo ʻofa kiate au. Ko e toki ʻofa ne fungani taʻelava ʻi malau, ʻuhí pe ko au. Fakafetaʻi, he ʻoku lelei ia, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fiefia ke tali atu ʻeku ui. Kosipeli ʻo Mātiu vahe 5, 16 ʻo e veesi. Pehē foki ke ulo atu hoʻomou maama, ke hā ki he kakai, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, ke fakamālōʻia ʻa hoʻomou Tamai ʻoku ʻi hēvani. Poupou pē ki ai e himi 415, ko hoku maamaʻanga koe Sīsū ē, he laʻā hoku laumālie Sīsū ē, neongo ʻete poʻulia, he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē ka ta ʻi ai, Sīsū ē. ʻĒmeni. Mālō. Molemole atu, ʻo Sehu. Vata tau ia e lisi ko ui atu, ʻo taimi. ʻO tonga pē ʻo Sīsū kau iva. ʻAi kau taha atu, ko lana mea. Lahi pē Sīsū, ko ʻai kau iva. ʻIkai, ʻikai. ʻIa, ʻaliu e toko 11 ʻo Sehu. ʻAliu e toko hiva. Ko e toko. Ko e fatu ko eni, ʻave ʻi pē ʻo meka ʻo fanongo. Pea kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e tau ʻofa. ʻE foaki mai ʻa e ngaahi mānava mo e tau ʻinasi kotoa. Fiefia ke tali ʻa e ui, ʻe fakahinohino ʻa e kau ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi. Tohi ʻa Sēmisi, ʻuluaki, ʻo e veesi hono 2, 3 mo e 4. ʻE hoku kāinga, ʻo kapau ʻe tō ki ai ʻa e lahi, ui kotoa pē ia ko e meʻa fakafiefia ʻi hoʻomou ʻilo, ko e ʻahiʻahi ʻo hoʻomou tui, ʻoku ne fakatupu ʻa e kātaki. ʻE tuku ʻa e kātaki ke fai ʻene ngāue ʻi he haohaoa. Ke mou haohaoa, māʻopoʻopo, ʻo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Mālō. ʻOku ou ʻi ai himi 501, veesi 4 pea mo e 6. Moʻoni, ʻoku faingataʻa, ka hake pē ʻa e hangatāmaki fau. ʻIa. Ka mou tokoni ʻaki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua. Mālō. ʻO mou kapakau. Mālō. Ko e tui te tau Mālō. Fakafetaʻi ʻoku laumālie. Fakafetaʻi ʻa Sihova. He ʻoku tolonga ia. He ʻoku taʻengata. Fakafetaʻi. ʻOfa atu Sea. ʻOfa atu. ʻOfa atu Setuata. ʻOfa atu ki he kau malanga kotoa pē. Mālō. ʻOku ʻofa mai e kau Siasi ʻo Fasi mo e Tongi. Mālō. Faifekau, ʻoku lele ʻi matangi pē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi Tonga. Mālō. Ka ʻoku ou fiefia ki he fakafofonga ʻa e tapu ko ē. Lele mai ki fatongia kehe. Fakafetaʻi laumālie. Kaungā kau, kaungā Kalisitiane, siʻa ko ē. Mālō. Tali ui ki hotau ʻOtua, tau ke naki ko e moʻui. Tali atu ko e moʻui, tau ko eni. ʻA e Saame 51. Ke ke meesi kiate au ʻe ʻOtua. He ko e tau ʻa e manavaʻofa. Mālō. Ke tāmateʻi ʻeku ngaahi angahala. Sea, fakamoʻoni ki ai. ʻE ua, ʻa ko e teitei mai te ia. Mālō. ʻA ko e fakatu ko e polokalama ʻa e ʻaho ni, ʻo tuku hoku loto. 603 ʻo e ʻImi, veesi ʻuluaki. Kole pē punake, ʻoatu mai muʻa e 403, veesi ʻuluaki, ke fai ai e fakamoʻoni, ke tali ui ko e tau ʻo e. ʻE ʻikai te u masiva ʻIkai te nau hā he ʻaho ko eni. Neongo te māvae moʻui. Ko kinautolu ʻoku fōtua pē ka mei ai. Tuku muʻa ke fakamaʻopoʻopo mai kimautolu. ʻE ueʻangina kimautolu he folofola. ʻA ʻetau lotu fehuʻi mo ʻetau malanga. Ke mau kau fakataha ʻo hangē ko e Saame ʻa e ʻaho ko eni. ʻI he mavava ki he ʻOtua ē. ʻE kau malanga, kau maʻu lotu fehuʻi kotoa. ʻE tuku ke mau tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia. Hangē ko e ngaahi talaloto ʻa mau ʻi he kaikai ʻa mau masiva. Tuku ke mau sani ʻa Sihova pea lelei. ʻI he kaungā fakamoʻoni. Ko e ʻOtua ʻoku mau tolu. Ko e ʻoku mau tolu. Ko e sipi ʻoku ne mafai. Sea, tuku ke mau kaungā fakafetaʻi ai. Ki he ʻOtua Māfimafi ʻene tofa hao. Te mau ʻi heʻemau moʻui, te mau tuʻu ʻi he matapā 2023. ʻO mau kau ai he lau. Ke lau ki he kau. He taliui moʻui ko au. Pea mo hono hiva. Pea mo kau fakataha ai, pea mo e taʻanga. Ko ʻetau sītuʻa mei he faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. ʻA ʻemau hiva haleluia. He kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki pea mei he pekia. Pea tamuʻatonu ai ʻa ʻemau malanga, ʻe kai iku launoa ai ʻa e kosipeli ʻoku mau tui ki ai. He kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki pea mei he pekia. Sea, ko homau fatongia ia ke mau tala ai ʻa e lelei pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻO ʻikai he maama pē ko eni, ka ʻi he toʻutangata, ʻo e toʻutangata, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. ʻOku fakamāʻopoʻopo ia ʻa ʻemau taliui he pipiki, ʻa e Saame 139. ʻOku ʻi ai e taʻanga ʻoku hiva ki ai e kau hiva ʻi he ʻaho ko eni. ʻE Sihova, kuo ke hakule au ʻo ʻiloa. Ko ʻeku nofo hifo mo ʻeku tuʻu hake, ʻoku ke ʻilo. ʻOku ke vavanga ki heʻeku fakakaukau kei mamaʻo. He ko ʻeku laka mo ʻeku tokoto, ʻoku ke maheni ʻi hoku hala ʻuli pē. ʻIo, neongo teʻeki ke haʻu ha lea ki hoku ʻelelo, kuo ke meaʻi hono kotoa. He kuo ke kāpui au ʻi ʻao tangutu. Fakamoʻoni ki ai, 583 e himi. ʻUluaki veesi ki hono nima. Kae tuku muʻa ke fakamāʻopoʻopo atu ʻa e nima e veesi. ʻE Sīsū, naʻa ke Sea, ko e fakamāʻopoʻopo e taliui ʻo e ʻaho ni. Taliui e toko 40. ʻUluaki ai e toko fitu. Ka mau taliui ai ʻa e toko 33. ʻOtua, hili pē eni kau hiva, fai haʻatau hiva, ʻo fakamāʻopoʻopo ʻe Sea ʻetau kātoanga taliui ʻa e ʻaho ni. Mālō. Tau Fakafetaʻi kuo mau moʻui, laumālie ko ho māʻoniʻoni. Te u hosana ki he ʻEiki, ko e kelesi fakamoʻui. Moʻoni ai ʻa e tangi, ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Fakafetaʻi kuo mau moʻui, laumālie ko ho māʻoniʻoni. Te u hosana ki he ʻEiki, ko e kelesi fakamoʻui. Fakafetaʻi kuo mau moʻui, laumālie ko ho māʻoniʻoni. Te u hosana ki he ʻEiki, ko e kelesi fakamoʻui. Moʻoni ai ʻa e tangi, ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Ko e ʻOtua moʻua ʻaloʻofa, kuo ne vete ʻetau angahala, ko e huhuʻi ai mo e taʻia, kae kilala ʻa e fonua. Moʻoni ai ʻa e tangi, ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Moʻoni ai ʻa e tangi, ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Moʻoni ai ʻa e tangi, ʻEiki ē, ʻaloʻofa mai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, fakataulama mai ʻa e fonongaʻanga ʻo e maʻuʻanga kelesi makehe ko eni kuo tau fou. Fakafetaʻi ʻa e Laumālie. ʻI he kei fai fakapotopoto ʻa ʻene tauhi, pea mo ʻene ofi, pea tau koloaʻia ai e ngaahi kelesi kuo mou lelei he ʻaho ni, mo e ngaahi talaloto, pea mo e ngaahi lea moʻui, ia ʻoku fakaofo, ia ʻoku moʻui he mau fanga. Fakamālō atu Sētuata. Ko Sētuata ʻi he tau kuo fai. Ia tau fanongo ki he leʻo ʻetau kau ngāue ʻa ko ē. Ko e meʻa matamata lelei. Ia ʻoku ongo melie ngaahi talaloto, kae ʻumaʻā e ngaahi fofonga kuo mou fotu atu ki he ʻaho ko eni. Pea ʻetau talaloto mo hotau ʻOtua. Mālō ki Sētuata, pasi mo e afi ʻa Tungi, ʻo fakafofonga mai e ofi. Lau ka ʻOtua ke tāpuaki, kuo mau lau tāpuaki e koloa ʻoku ke tuku ʻi ho lotoloto. ʻA e ʻaliu ʻa e fononga ki he fakatonga. Fakahoko atu ʻa mau ofi. Siasi ʻo Moʻunga Heamoni. ʻI he faifekau, kae ʻumaʻā e Sētuata pea mo e siasi. Fakamālō ki he kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki. Sio mou kei leva. Ko e ʻosi e houa ʻe 3 sio mou kei meʻa hē. Toka ange pē ʻa taimi, te mau toe fakatokangaʻi, pea fakapotopoto ʻa e mau fai meʻalova. ʻOku mau fakamālō atu, ʻoku mou kātaki, ʻoku mou maʻu kelesi, ʻoku mou kei lepa heni. fai ʻa hono fakakoloa kimautolu ʻi he tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ki he faihiva, kae ʻumaʻā e pule hiva, kae ʻumaʻā e kau hiva, ʻEiki ʻa mo e ʻAmoni, tau ʻo taulani, koloa ʻa mo kelesi, ʻoku mou fakaʻinasi ʻaki hotau Saione ʻaho. Kole ke tuku lau mai. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga ki he fakataha. Ko e 575 himi, 575, kātaki mo meʻa mai. Taki atu au ki he ʻao maama, ʻe taki au, ʻo fakapoʻuli kiate au ʻa e hala, ʻe taki au, ko e moʻui, ko e fakanoa, ʻe ofi mai, ʻo taki atu hono ngaahi. Fakaʻosi. Kuo futu taʻu mo siʻotau ʻofi, ke taki au. ʻO huluhulu mai hala kovi, ke taki au. Hala ʻe hai te ke liʻaki eni, te ke aʻu taki fonua nei. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu mo fai kimautolu ʻo ʻoua naʻa hili, ʻa e fai atu ʻo taʻengata. ʻĒmeni.